Hakha an phak ahcun atu nai kan chim lengmang mi Yukopui hna le a dangdang vialte khuate tiang ah mah kha a uknak hi fehter kha ai timmi si i mi kum hnih chung ai timhmi ah hin nihin ni tiang ahcun Pathian bawmhnak in an i timhmi an kal kho lo. Mipi zong nih chat nan kan bawmh tikah an kal kho lo. I nihin ni ah kan Chin CNA hi atu ah hin a tainta vialte zong nih atu lio ah uar bik khin ah kan tla i pinah anmah Kawl ralhrang hrimhrim nih hin ṭih bik le ther bik dirhmun ah ni ni ca kan dir. Kha vialte kha kanmah i kan na ruah phu lo pi Pathian nih thlawn kan chuah i CNA hrim hi atu hi mino hi tam ngai an rak lut. Atu an thluahmah hi chat tiah maka training pek i thuat thluahmah kan i timh ko. Maka cungah mino pawl zong aka kip in an rak chuak thluahmah i hi ca uar um ngai. Hawi dang Malaysia ye Delhi ye tiah an zam an tlik len lio ah kan mino hna tampi hi atu hi an rak lut thluahmah ti khan vun theihter fianter kan duh hna. Cun atu ah zei kan ti hnga mipi hna hika i Pathian nih kan miphun nih an kan cawnpiak thluahmah ko i hi ral si lai ding zongah hitin harnak cawn ding zongah hiti hal innak tuar tik zongah hiti bin ral a chuak lai ti tik zongah hin dawh ramkip ah cun hitin Pathian nih an kan chiahmi si i Joseph bantuk nan si hna tikah zei kan ti hnga atu lio kan miphun hi kan hram liopi si kan inn liopi si kan retheih liopi si khi khi cungah ral tuk zongah kan ṭih man to ṭih hlah thawng chinchin le ral ṭha chinchin kan kalnak cungah ramleng ummi vialte hna ramleng ummi vialte hna nang na nang hi cu nan khua nan ram ah hin ei lo din lo ngaingai cu na um lai lo ei lo din lo ngaingai cu na um lai lo na phaisa hi ui hrim hlah atu lio na pekmi hi a sunglawi tuk. Chankhat chuah thaing kip tu aho a thi lai ti kan i fiang hna lo, kan i thei hna lo. Atu lio pi ah kan ram ah hitin tuarnak innak a mipi zong ah um khua kip zong ah tlung pin ah a CNA CDF cung zong ah atu hi raltha tein chunzam a sau cang fawn ko in an kan theih ko. Ei le din zong aa har ko nain kan in chih ko. Rawl lo ti lo in chat tiah chat law tiah Pathian nih an kan bawmhmi lungdong lo te ni nih a kalnak cungah hin zei kan ti hnga atu hi kuan kan cawk a herhmi kan cawk i ei le din kha cu fada kan chia lem lo tu hi atu kan kan raltuknak he a rauh pah cang tikah atu kum hrimhrim ah hin Kawlrampi phundang pi ai thleng lai ai thlen nu in kei kan bawmh ko e ti kha cu va i siter duh la law ni ni lio tiah kan herh taktak lio tiah kan herh taktak khi si a dangdang na atu a hriamnam le hi ral tei lawng kan herh lio te si hi ral tei na kan herh lio tiah hin na phaisa kha na neih chiah te kha a si kho chung rak rak san law ti kan duh ko. Mah bak nih na kah bak mi mi si. Ra hi na kah bak nangmah na hmunhma in mah na phaisa bak na kah ti hi ni ni a kan chim peng. Hmailei zong kan chim lai. Aho nu le pa le aho hawikom chungkhat theih hau lo nangmah le Pathian nih an theih ah za. Hi tluk Hi tluk pa hi ni ni ah vawleipi nih duhsah duhsah a reh thluahmah i mah le lio cu hma lak ai timi zong kha khikhi hma an lak salo a taluk te hna paw khi nan theih bantukin a mualphonak tu kha an tuahmi si. Khakha si ca hi kan tei hrimhrim lai. Teinak hnga ding lio i a herh lio i kan ṭah ai hram i hi hi tluk kan ti har lio ti tikik te vun pek bantuk a si. Thluachuah bak na hmu lai. Mah ca cu na phaisa kha maka i ummi vialte kha cu kanmah lei bantukin Kawl hawlnak um lonak hmun ah nan um lo i nan kawl khawh peng ko mi a bik in ram ṭhan ah kha cu cozah nih rawl an cawm peng ko hna cu na pawte khim ko cu ni ni ah i ngaihchiah pi i chiah i khi hmailei ah mah pi cu ka tuah lai inn ka sa lai lo ka sa lai ti kha cu ruat rih hrimhrim hlah. Kan miphun caah, ka ram caah, ka biaknak caah hi ka miphun luatnak ding ah hin ka neihchiah te a chuak chom i ka pek ti kha a sunglawi taktak khi si. Kha kha nan lungthin kha ṭha tein nan pek caah dawhaw Pathian zong nih thlaw a chuah i Pathian zong ai lawm tikah ni ni a teinak kan hmuhmi si. Pe hrim hrim ko. Ui hrim hlah. Pek zong ah hin minung kan sinah khuasak khua a sa khomi kan um hna. Mah khua a sa khomi nih na phaisa kha pe ko. Khuasa kho lo nih le nangmah na si tawk te kan pe ko. Pek lo ti hrim kha na nun ah um hlah seh. Na nun ah hin ka pek kai lawm ti kha ruat hmanh. Na ka zum lo cun pe hmanh thawngpang na theih tikah nai lawm bak lai. Nangmah to nai lawmh ko lai cu. Na pekmi ruang kan nai lawmh khi si. Na pek lo chung paoh cu aho nih kan i theihpi lo i nangmah te naa phuhrung. Na nun a nuam lai lo. Na khuasak a nuam lai lo. Khua na ruah ti hrimhrim ah ka pek ṭung lo timi kha nangmah le nangmah te nai theimi si. Mah ca cu a pemi paoh cu ni ni ah a dikmi ral kan dohmi si. Kan miphun ral kan dohmi si. Kan ram ral kan dohmi si. Kan Pathian ral kan dohmi si. Mah ca cun na pek hrimhrim kha nangmah nuamhnak si, nangmah lawmhnak si ti kha vun chim le forhfial kan duh ko hna. Pe hrimhrim meh. Thawngpang na theih poah naa nuam ko lai. Ka pek ve mi si timi kha. Maka cungah khan lawmhnak Lawmhnak thawngpang nangmah le nangmah na lungthin kha hi ralpi ah hin ka miphun ralpi ah hin kei zong nih ka pek ve ti kha a herhnak paoh tete na pek tikah khan cun zei bantuk ram chung thawngpang na theih dingah phuhrunnak na nei lai lo, na nun a nuam lai ti te kha un chim le forhfial kan duh hna. Kai lawm ngai.